Cubo telepon anu, Ronaldo, Ronaldo. Eh, tu pen den rumah Ronaldo, Bang. Ah, tu cari foto ya. Gaduak ko ndak namuah tarubah. Ndak. Nan cangah. Aku ah. Ko Ronaldo mah. Iyo deh, di Bosco City kami duduk mah. Ko di ma duduak ah? Di Bosco City Mall. Asa no, no, Cek? Nah, kurang lalok, Mat. Kurang lalok manga tu? Kurang lalok manga, jaleh urang bagaleboh dek bola. Iyo. Tak barabeda tu, dek bola. Tak barabeda den tu lah. Ah, kecek bini den. Ha. Ah, jago jam 5 mah. Iyo. Biaso jam 8, jam 9 tu jago lah dah. Oh, ko sumbayang tahajud ko. Ah, iyo, iyo. Dah sumbayang sunat. Ko alun ndak tantu dinyo, alun batanggang, alun lalok, alun ado maga nonton bola ko. Samo dengan je. Iyo. Ni ndak barabeda tu. Ah, sakali lu jam 2. Jam 2 lu nyo lalok, manga udah ko alun lalok lah ka. Aku sudah tahajud. Yo, rajin kami ni. Sudah tahajud. Rajin, rajin lah. Eh, rajin lah aku. Iyo. Lah barubah udah kini. Iyo, iyo, iyo. Yo, samo je carito kan, dia rajin lah sumbayang tahajud, dia lah dapek hidayah. Kadang dia sedang masuk, masuk tu, ah. Ha. Gol tu, tu. Kami ni kajuik dia, ah. Jangan ada, ada aja. Sumbayang kata dia. Indak sumbayang, dah. Ya. Tu bola. Ado sakali, Man. Waktu Messi bola meriang tu, mah. Meriang. Kan meriang bola, nyo kaja itu, mah. Meriang, ya. Meriang. Akan nyo anu di kapalo, dia belok melonjak. Ampiang tibo kapalo dia tiang. Sajak manonton bola, Ronaldo nan sanjo lah tu. Lah bara lamo ko? Ndak, nyo ko Piala Dunia, Piala Dunia awak tu luar nagari, Eropa. Berarti kalau malam di sinan? Siang ni mah. Ah, kini malam kini mah. Ah, malam ni bisa nyo main kini tu. Bisa awak nonton siang. Itu nyo lah bagak tu. Iyo, nyo pakai lampu ah. Itu lah. Cubo telepon, cubo telepon. Ndak tu Eropa. Cubo telepon anu, Ronaldo, Ronaldo. Eh, tu pen den rumah Ronaldo, Bang. Ah, tu cari foto ya. Gaduak ko ndak namuah tarubah. Ndak. Nan cangah. Aku ah. Ko Ronaldo mah. Iyo deh, di Bosco City kami duduk mah. Ko di ma duduak ah? Di Bosco City Mall. Nomor 22, nomor 21. Ha, aku nyo 23. Ha, aku rumah. Iyo, di mano kopi? Si pakai rumah Mak Lecet. Ya. Nomor 23 ya? Ya. Ya. Ado. Paket, ah. Duduk, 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 duduk. Paket? Ya. 120. Raso tak ado mano paket dah. Kanan. Itu kan alamat rumah mak ko, ah. Rumah Mak Lecet nomor 23. Kanan ado. Ah, ko paket dah. Bantuak baju, Mak. Baju bola bantuak, Mak. Baju bola. Ado, Mak? Ado lah. Baju bola. Kanan-kanan lo. Baju bola. Ya. Iyo, ado lah. Ingek-ingek lo. Baju bola, Mak. Sabananyo, iyo masan paket baju bola ko. Ya, Mak, 120, Mak. Ah, tapi ya talambek tibo. Talambek kan pas ko, Mak. Kalau dulu ang tibo makai ko mungkin manang lah, Mak. Kini ko baju Jerman. Alah kalah tu apo yo ka diambiak lai? Iyo, mangkonyo paket ko baru tibo patak tadi pagi, Mak. Tu tibo paket ko saminggu sabalun ko ado pakai baju ko manang den mah. Iyo, baju ko kan Mak pesan bilo? Lah lamo pesan. Iyo, nyo dari Jerman bawa kamarin tu lamo, Mak. Malum sih. Iyo, bagus talambek. Iyo, ambo tibo di kantua tadi, ambo antan sakali. Berarti dari Nyo di ma Jerman di ma? Amak masan dari Jerman tu, Mak masan, Mak. Cuma dibawa ka ambo, ambo antan. Kalau dari Jerman tu yo lamo tibo. Iyo dak, iyo lah kalah, apo ka diambiak lai? Iyo, tapi yo, yo COD, Mak, bayar. Leh, manga COD jadi yo COD. Ini lah kalah, Jerman lah kalah. Iyo, salah lo. Iyo. Bang salah. Iyo, bang dari dulu sabulan lalu, bang kok ditibo nyo kalah. Iyo, ini lah kalah. Ndak jaleh nyo kecek nyo, ndak sinyo. Jerman lah kalah. Iyo. Nyo maklum lah, ka harus mangarti awak di Jerman, ndak macet nyo letong. Ado macet di jalan. Ah, tu lamo tibo, Mak. Ndak, ndak ado, Mak. COD, Mak, 120, Mak. Ambo ko. Manga ka diambiak Jerman lah kalah. Apo, malu lah den makai ko apo? Malu lah den. Jerman lah kalah tu pakai baju lah. Iyo, 120, ah. Eh, lemo 120 ka mano, malu den makai, nyo lah kalah. Yo, Mak, masan, Mak. Manga talambek masan, manga talambek tibo. Dari Jerman tu lamo tibo, Mak. Ndak, ndak ambiak dah. Nah, Mak, caliak lalu, caliak lalu. Lah jaleh mah baju Jerman apo? Antah baju lain. Buka, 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 buka. Antah baju lain ke tibo, antah baju tim lain ke tibo. Ndak ado ke tim lain. Caliak lah, Mak, caliak lah. Pasal Mak masan mah. Ha. Ha, kan iyo, iyo jadi. Pak, ah. Iyo jadi. Jerman ah. Jerman lah kalah. Apo ka diambiak lai? Iyo, lamo tu lah. Ha. Ha. Ini bawa sajo lah, Lik. Ndak bisa tu, Mak. Beko baa ambo laporan ambo di kantua, ambo mantan. Iyo, malapor, malapor, lapor ndak jo bayia doh, itulah laporan. Itu ambo lah kanai, Mak. 120 ambo bayia, itu ambo lah beko. Ndak, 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 ndak anu dah, Mak. Ado solusi, eh. Pulang se ka pabrik liak. Ah, anu tu doh, Mak, Mak itu dukung se tim lain lai. Tim lainnyo tu? Yo, misalnyo, ado kini ko ambo ado baju Portugal, tim Portugal, Mak. Portugal ko baa main rancak? Portugal ko rancak, Mak, Messi pemainnyo, Messi tu. Pemain Portugal ko Messi? Yo, antahlah bara-bara nyo magolan bola. Hebat. Ah, yo, ndak bara kalau ado baju. Ah, ambo ado baju itu, Mak, Mak pakai itu bisuak. Sebab dalam ramalan dukun Gegana ko, Portugal. Gegana? Yo, dukun Gana, dukun Gana. Baa cek Gana tu? Dukun Gana ko, abih cek Portugal ko manang bisuak, Mak. Gana tu. Kecek dalam ramalan dukun Gana ko. Portugal ko manang? Portugal ko manang. Cak Mak itu Mak dukuang. Ambo ado bajunyo. Ah, baoklah baju tu kamari. Baju isuak itu kamari. Baoklah baju tu kamari. Iyo, batua lah, batua. Itu rancak main itu. Iyo. Ah, Mak, baik. Tapi iyo Messi pamainnyo, ah. Iyo, Messi tu biaso banyak magolan bola tu, Mak. Ah, ndak baa, ndak baa. Magolan bola, Mak. Mak bayia 120. Iyo, gantilah anu tu, baju tu. Bawa baju tu. Yo. Bawa baju isuak. Yo. Bawa ko lu. Eh, ndak, nyo ko tu. Ah, lah tibo baju anu tu. Laporan ambo salasai lah, baju lah Mak tarimo gitu. Ah, ambo bawa bisuak baju Portugal ko. Oh, tu. Yo. Mak kecik siko. Habis 120. Bisuak ambo antaan baju Portugal tu. Iyo, iyo lah ka tibo baju tu. Lai, bisuak ambo antaan, Mak bayia ko lu. 120. Ambo. Bara, ding? 120, ambo banyak barang-barang ka ambo antaan ko baju bola tu. Ah, pacik 100 tu banyak. 20 untuak bali rokok, ah. Tu kurang lu 20, Mak. Kurang lu 20, ah. Untuak bali rokok juo lo ko, ah. Mak, apo ni potong bali rokok? Tu ambiak juo ko? Iyo tu juo, itu kurang juo, ambo tambah ko. Ha, masih banyak, Mak. Antaan anu tu, ah. Jadi, baju Portugal tu, ah. Banyak baju bola se kini ko, Mak. Baju bola sado ko? Banyak baju bola. Ha, masih bola, Mak, ah. Yo, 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 yo. Jan lupo maantaan baju tu. Jadi, jadi, Mak. Banyak lo carito, ah. Ambo abih lo waktu satangah jam tampeknyo. Mambali mamasan baju, dah tu ndak lo nyo akui dah. Ah, paso diumbuk jo baju Portugal, nak mati nak ka maantaan tu. Baju ko lo ka diantaan. Sudah nyo pasan indak. Nak ka maantaan baju tu dah. Iko lo nyo, inyo lo ka diantaan. Banyak ati-ati nyo maantaan paket nan lain tu. Mati, mati yo. Dai lah.